jeno molaetsa wa ka o le nkara Makgulong A Matala hana kwele metsotso e 20 pele ho hora ya leshome. Molaetsa ko tshwaretseng ona ko reng tseba matshwao selemong sena, tseba matshwao. Wow, wa bona ha o ka tseba matshwao o tla bona le wena hore jwale le wena o tla ipona. O tla ipona le ba heno ba tla o jwetsa ba re yena re a mmona tsela e tsamang yena a ke ka hlola bile le tšhelete. Matshwao a tla o bontsha hore tšhelete ya hao e fella kae. Matshwao a tla o bontsha hore o ke wa ba le koloi. Matshwao a tla o bontsha hore o ke wa ba le mosadi. Matshwao a tla o bontsha hore o ke wa ba le molekane. Tseba matshwao, sheba dintho ka matshwao, di-sign me bra. Ha ngwana sa tsuba dithethefatsi, ha ngwana a sebedisa dithethefatsi, o tla bona ka matshwao. Ha sa hlapa, ha sa batla dijo, o araba ka mowa o arabang ka teng e ka re motho ya hlanyang, o etsa dintho tsa batho ba kelello tse jwale ke matshwao, ke di-sign tsa hore phoso se ile teng mona. Tseba matshwao wena. Motho motle lefatsheng mona le ha o tsamaya o nka leeto o kena tsela ena le matshwao. Tsela ena le matshwao, o tla bona matshwao e tla o bontsha hore mona jwale o fihlile nna le teng e thinya ha bohloko tsela ena. Tseba matshwao. Le motho o jolang le ena o tla bona ka matshwao ha sa o bapala diketo. Tseba matshwao. Tla bona ka matshwao ra jwale mona ha isa le yena mona taba di se di tshintshile di fetoile. Matshwao a tla o bontsha hore mona ke tla lelekiswa ke batho, mo ke tlo lelekiswa ke batho, ke tlo tsama diveste se di vaya moyeng mo. Tseba bona, o tla bona ka matshwao. Tseba hona le batho ba bangata ka jeno ba sebetsang ba modimo ba adimileng mosebetsi. Hona le batho ba bangata ba modimo ba fileng dikelello empa ha ba ka ba sheba matshwao a dintho tse ba isang mo ba sa tlamehang ho ya teng. Ha ba ka ba sheba matshwao hore matshwao ana a reng. Ba ile ba hloleha ho bua le matshwao, ho communicate le matshwao. O dutse hona jwale mo le nteng bophelong ba hona jwale conman ke ena pela ha mona.
yena pela hao mona o bona ka matshwao hle batho a ke le ithute o sheba matshwao di-sign. wa tswa modimo entse ntho entle jwang ha o tlo tshwarwa ke sefuba o tla utlwa o tshwarwa ke hloho ho na le matshwao o tla utlwa metswao ba bohloko ho na le matshwao o tla utlwa masapo wa kgathala ho na le matshwao le bophelong ho na le matshwao a o bontshang hore mobuti wa lahleha boy. Awunyeke mina manje ngiyahamba mntasekhaya manje ngithini masekunje Thixo. Mama tseba matshwao ngwaneso tseba matshwao ngwana mme bona matshwao a tla o bontsha matshwao a tla o fatsela o tla bona ka matshwao hore ntho ha di a loka o tla bona ka matshwao hore ntho ha di tsamaye hantle nakong tsane tsa khale e ne re ha o robala motsheare o le ngwana moshimane ba re he monna keng ha o robala ka nakwena e se ka be o sentse ngwanana wena iskabe so wentse diphoso wena ha mamang o robale motshare boroko bo fihle athe batho ba holo ba tshojalo ba o bona e re ning ba bona so kokota motho re moshimane ngwana motho so mo robile lengole bona ka matshwao o botse mme ha le mmilinga o botse mme ka ngwana hae wa ngwanana o mmone ka matshwao hore yena o sa le mmiling eno ka mmone ka hore na hlatse mmone ka o robala o mmone ka hey matshwao ha o sa ithuti matshwao o tla ikutlwa o tla lelekiswa ntate motsheare kolo ya o batla iphunya ditaere ba tla iphunya di entle koloi ba tla iphunya ditaere e dule fatshe moshimane hobana wa ka wa sheba matshwao hore o motho o ke tsamang le yena ke a bona matshwao a hae ya ithute matshwao boy moshebe o tlolelekwa kae neng motho wa o motsebetsing o tla bona ka matshwao ha o sa shebe matshwao o tla ikutlwa motho ya kgannang a sa shebe matshwao o bola batho hobane o wela le ka metsing hobane ha a sheba matshwao ha a tsebe matshwao o botse motho a rekileng license hore license yana ha tsamaya tseleng o tsamaya ha bohloko jwang hobane ha a tsebe matshwao o rekile license ya hona le batho ba senang taba le matshwao hona le batho ba senang taba le matshwao ba re bona letshwao ke letshwao le dutse he ithute matshwao le bophelong ba motho man ha motho a o khutsetsa morao o tla mmona ithute motho ya tla ba le tšhelete wa mmona bona matshwao a hae hore eno ngwana yona o tlo sebetsa le bana ba hao ka tlung o tla mmona yona hore o tlo sebetsa o tla mmona hore yena jwang o tla mmona le yana o tswang diranta tsa o di2 ranta tsa hao di5 ranta tsa o di10 o bona ka matshwao tšhelete e lahleha ka tlung hore se keleke se teng ka kile wa tsama wa robala kae ya re mo robetseng teng ngwane se utlwana le motho a o simono robetsa ha o tswa o tswe dipokotho tsa o di sina tšhelete o no o tseba ka mono mo kentse 2000 rand ka a tswe ngwana na o searche bisiwa a o searche o no khutlela le ntse re empa ke na le motho yona ke a lahlehelwa man ke a lahlehelwa o tla bona ka matshwao re hey wena o kopane le nonyana moyeng ke a o jwetsa o le ngwanana o mmona moshimaneng o motlatsa mehla ena wena mehlena o matlatsa o aus matlatsa o a motlatsa hey una etsa tjena nna ke sebetsa ke engineer a le leshano ile engineer ya leshano ile engineer ya maka le leme la hae ile lona le thotseng bachelor of engineering and le leme tongue it's equal to the right tongue in the throat of the tongues of engineering.
thetse motho o bona ka matshwao a ntse o jwetsa ke engineer ya kae masepaleng ya kae a le leshano a o kukuta ditšhelete a le leshano a take engineering of the tongue in the small tongue down to the throat it's equal to the paramount of the earth. Yes. Hey, hallelujah. Akore hallelujah ka tlumo ya me ka maoto o re nana la Makgulong le bua le nna ka jeno nana la Makgulong le bua le rona ka jeno ithute matshwao a o thetse motho no dulang le yena a re ke mistress e se mistress a o thetse boy a o thetse motho a nna ke mistress ke ruta mo entong mo di parachuting my darling. Hey, o bona ka matshwao hey o bona ka matshwao ntatela kaje o mo ngwane so dumela moruti wa ka Ntate Motau o bona ka matshwao ithute matshwao o bona ka matshwao ga ona ntho ka bonang ka yona bona ka matshwao ai ha Ntate Motau ere ku dumeditse o seng hona wena mmoho le momamedi bala malakaje o tshwere taba ye thata hai o bona ka eng o bona gore ke ena na o bona ka matshwao ha ke ntse ke tla mona Tau mo ke sebeletsang teng ke kalame le moraka ka ra sepalangwang o re ntate koloi ena ka tsa pela rona ebe ke mofuta ofe ke re nkeke ka e hlalosa goba ke bone letshwao la yona bua a re ntate a tamela hanyane o shebe koloi ena ke mofuta ofe ha re a tamela pela yona ra bona letshwao ke ba re a tseba ke mofuta ofe yona o mmeileng pela hao yona ao otametseng o mmona ka matshwao gore ke mofuta ofe yona o motshepileng yona o mathalleng o tla mmona ka matshwao gore ke mofuta ofe ntate Motau ha o tsana mmileng wa Afrika Borwa matshwao a mangata mme a fapane empa ntumelle hoseng hona Makgulong A Matala re momamedi sheba letshwao lena khaldisak sena e sella mona sela ya motswalle wa hao ya tlanka mathaithai e sella mona haleluya ntate Motau ha re ye Bibeleng buka ya Zakaria kgaolo ke 13 ke mana ke a botshelela buka ya Zakaria kgaolo ke 13 kena moruti wa ka tswela pele e tla re ha ba re ho ye ke ya maqeba a ka hara matsoho a hao o tla re ke a yentsweng tlung ya metswalle ya ka e tla re ha o botsa gore kgale o matha le bona kgale o ba tshepile empa kajeno o maqeba o a nkile kae o ba kgale o tsamaya le bona
bona gane o titima le bona gane o ba tshepetse golo gane ba utlwisa ka bona le ka bona ka tseno Makgiba ha wa nkile kae jo ya nkile tlong ya metswalle yaka jo go batlile ka dia elelelwa matshwao bana ke bona matshwao ana ne ntse ke disetlogo ke sa batle mmamela ke ya Makgiba a matsong a gago ke ya Makgiba letsatsing la kajeno a o potapotileng o le moprofitara ke kare ke a ke entseng tlong ya metswalle yaka ha mmona ka matshwao o tla mmona ka matshwao bona ka matshwao moruti wa ka o itse ke Zakaria 13 verse 6 ntate Motaung mommamedi o tlo ingole fatshe o sa buile Zakaria 13 verse 6 a ko e bale hape ntate e kene pelong ya mommamedi ntate Motaung bona moprofitara o na bua e ka re bua le motho e leng kgalemela oh yes e tla re ha ba re ho wena ke ya Makgiba ana a ka hara matsoho wa hao o tla re ke ya ke a yentsweng tlong ya metswalle yaka ke ya Makgiba ana a ka hara matsoho wa hao e leng kgale re o kgalemela metswalle ena ya hao re o bona matshwao batho bona ba phela ka nyaope o bona matshwao batho bona ba phela ka khetsa o bona matshwao batho bona ha ba tshepa hole ha ba phele ka nnete ba phela ka leshano re bona ka matshwao wa tisa hloho wa tisa hloho wa nna tsamaya le bona o ka hara Makgiba ka je ai o ka hara kgathatso ka je ai lemo sena se a qala sa 2021 o ka hara ditsietsi ka jeno ha o kgone ho shebela pele ha o kgone ho phunyeletsa Makgiba ke yana gale re o kgalemela gale re bua le wena gale go tshwarela dikopano no ntse o sa utlwi o sa mamele ke yana Makgiba wa nkile kae o re ke kae ke ao ke a yentsweng ke ao ke a nkileng metswalleng yaka ke ao ke a yentsweng metswalleng yaka Makgiba ana o mmona ka matshwao mommamedi ya ratehang metsotso e meraro ka morao go rwa ya leshome matshwao ke ona o re buang ka ona ka jeno e re le nna ka phapusing ena ya khaso ke tle ko balle Zakaria 13 verse 6 ke yang Makgiba ana a hara matsoho a hao o tla re ke ao ke a yentsweng tlong ya metswalle yaka mametse Lesedi FM metsotso ke mene hantle fela ka morao ho rwa ya leshome ha o sa ithuti matshwao o tsietsinga ha o sa tsebe matshwao o tsietsinga ha o sa shebe matshwao o tsietsinga botsa motho ya rekileng license mohlomong ha sa le yo mabitleng tsatsing la ka jeno hobane o ile a kena mo matshwao a mo hanelang teng ha ko tsebe matshwao hle tseba matshwao tseba matshwao a ko tsebe matshwao ntate Motaung seng hona mamamedi teng alla a reng hona ke ile ka tseka bona matshwao ana ka kuka serious o tla be ke simona me ke leng teng ai
Motle go na le motho motsotsong wa na theola mmeyokgo ha mametse lenaneo lena gobane ga ka mamela o ile a bona matshwao a tisa molala o ile a bona matshwao a tisa tlhogo ka jeno foufetse ke ditebele tse wa fitileng go tsona ka jeno foufetse ke melamo ya wa fitileng go yona ka jeno matsogo a sa sebetsa ke melamo ya wa fitileng go yona o ile ba fumana selepe a ntse bona matshwao a tisa molala o reng jwa a ngangaba a tisa molala ntate Motaung ka lemo se seng bua Israele ha e lokela go fetela pele ntate ya ba moshe ba emisa le setšhaba sena ha ba fihla ba emisa o romella banna ba bang ba leshome le metso e mmedi bua ntate wa melekong yohle ya Israele leshome le metso e mmedi o kgetha motho a le mong ya tlang go romella o lo sheba kanana e jwang ntate Motaung re bua ka 2021 re bua ka matshwao ntate Motaung banna bana ba kgethwa ba nyele wa thaba baya ha fihla ntate Motaung bana ba jakile mona lefele la Parane ka thokwana go Kadeshe bana ba jakile mo mose le setšhaba sa hae bana ba yeme mo ba romella banna bana gore banna ba heso le lo hantaba lo sheba kanana gore kanana e jwang banna bana ha ba tsamaya ba fihla ba kenya khala kanana ba sheba dintho tsohle tse ka hara kanana banna bana ha ba fita la pelenyana ba o ke eskole banna bana ba fihla mona ba khali fihla la morara ba le jarisana le leng fela ba le jarisana ba re a bitsa ba mo eskole gobane ba thotse morara teng ga ba kgutlela morago ba isa feedback ba mose le bo Aron ga ba fihla mane Parane le feleng la teng ba ba botsa banna ba weso e jwang kanana e jwang banna bona bo Kalibe bo Hosea ba araba ba re kanana e ntle kanana e nepahetse mo bua teng mo Dimela ka teng di a tsoteha empa batho ba moo ke diphankgahadi batho ba ahileng moo ke dingatlahadi batho ba dulang ntate Motaung ka mona ka matshwao batho ba phelang moo ke dingatlahadi banna bana ba re ho Mose le Aron kanana re batla ho kena empa batho ba dulang moo ke dingatlahadi setšhaba se tletseng fatshe ya ba se tsoya Mose matla se tala o monyefola Kalebe o arabela setšhaba sohle wa se gotseng ntate Motaung ke batla ho bua le motho ya leng kgathatsong ka baka la matshwao Kalebe ha ona taba he e ngatlahadi empa ha re nyoloweng re tla hlola o re ha ona taba le ha e le dingatlahadi ha ba thabeha ha re nyoloheng ka tshepo ka tumelo re tla hlola ka tshepo ka tumelo le tla hlola e ba banna bana ba lokela ho feta ba le kanana ntate Motaung Kadeshe ke toropo o tetela ke lo kena kanana Kadeshe Taung ke Phosphorus ke lo fita Joburg ha o kutlwe hantle ntate Motaung ka re ke tetele ke lo fita Qwaqwa ha o kutlwe hantle ntate Motaung banna bana ha ba kena thala Kadeshe Mose o re banna ba Kadeshe le bona ba thabeha o re e yang ho bona le bua mantswe ana re dumelang re fete ka motse re dumelang re lokela ho feta mona gore re ye kanana
Mamedi ntutla hantle re lokela ho feta mona Kadesh re ye Kanana ntate Motau mona na re nteng re buka numere ga o lete masomamabedi buka ka numere ga o masomamabedi ke mana ke lesome le metso tsheletseng banna bana ba re dumelleng re fete ka motse wa lona ai re keke ra nka masimo a lona re keke ra tsamaya hara masimo a lona re keke ra nwa le metsi a lona le diba tse tshikileng ke lona Hallelujah, hallelujah. re kopa ho feta ka moo Empa re kopa ho feta moo. Mamedi Makgulong A Matala re wena ka se Spika metswalle ya hao se ana re bonang ka matshwao metswalle ya ka ntumeleng ke fete ke kopa ho feta ke kopa ho feta ke bona matshwao a lona ke a bona le a thabeha ke a bona le phankhahadi ke a bona ntho tsohle ha ke kgone ho phunyeletsa ha ke na le lona ke kopa ho feta ntumeleng ke fete hobane ke bona matshwao a lona gore ke ya Kanana ke lokela ho feta mona mahareng a lona ntate Motau gona ke seporofeta Mamedi lemong sena sa 2021 motswalle wa hao a o tšhelang mamena gore o atehe o lokela ho feta pela hae a kontumelle ke fete motswalle wa ka hobane matshwao a hao a ntshitisa matshwao a hao a se matshwao a motswalle matshwao a hao a se matshwao a motho eo nka phedisanang le yena matshwao a hao a se matshwao a motho eo nka qetang bophelo ba ka le yena ntumelle ke fete hallelujah nkeke ka senya letho ke kopa ho feta ha nka feta moo ke ka fihla moo ke yang ha nka feta le mona ke ka fihla moo ke yang teng hallelujah dumelle ke fete ntate Motau dumelle ke fete hobane matshwao a hao a tsamaisane le nna ai dumelle ke fete hallelujah nna ke o tshepile o tsebisa tsohle tsaka empa matshwao ao ke a bonang kajeno a mpakela maqeba dumelle ke fete o mpona ke jewetse ke le mateba tje bophelo ba ka bo hloka kgotso tje ke ka baka la hao dumelle ke fete o mpona ke le setshehisa tje batho ba tshela ka nna o mpona ke le tje ke ka baka la maqeba ao ke a entsweng ke wena dumelle ke fete matshwao a hao a mpontshitse matshwao a hao Momamedi ka 2021 ha o sa ithuti matshwao ke tla wena Solia ke a bona se agela official lesedi Nthabiseng Malatole ke a bona Boyo ke a bona Doris Ntuli ke a bona Katiso Tsolane Selina Chondo le wena ke a bona o dutse le rona le ntate Moruti la kaje o re ntate Motaung matshwao motho a tsela matshwao Sibongile ke a bona Nkantlangwenya ke a bona o re matshwao Vincent Dira re a bona Liz re a bona matshwao wa bona bothata ba motho ke manganga bothata ba motho ke o tseba haholo hore nna ke tla mo tšhentšha nna ke tla mo fetola nna matshwao a tla o bontsha o ne o le mang o fetola motho o ne o le mang nna ke tla itsolvela o ne o le mang nna ke tla motho o ne o le mang nna ke tseba o ne o le mang wena e ka ba o sa le tjena ka jeno matshwao e ka ba o se mo mo leng teng ka jeno matshwao go ja o ile wa sheba matshwao hallelujah
wa ithuta ka ona Hallelujah. e ka bone pelenyana Yeah. ntate Motaung Moruti o kenya Exodus ha o le ke lesome le metso e mmedi Exodus 12. ke mana ka lesome le metso e mmedi Exodus 12 verse 12. ntate Motaung Bibele ya ka mona ntate Motaung o ruta hore ya ba Modimo o batla go bontsha ba shepe ka yena ke mang Hey, yahle. Modimo o laela Israel Hey. gore nkang o sa nyane ka papudi Oh, ka yes. ke le mosele fela Oh yes. ke ba leng ka madi a yona le tate matlo a lona ka yona ke tla romela lenyeloi gona ke letshwao ntate Motaung ga o taka madi Yeah. ke tla romela lenyeloi le tlo fatakanya ditlhoo tsa baegepeta tsohle pontsheng ya lona Yeah. baisraele ba botapo gore Modimo jale o tla re bona jwang goba re ka gara bona re phela le bona re bagolelwa ba bona Modimo gore madi a na takile matlong a lona lenyelo ile ka ka ga le feta a Modimo ga le feta lenyelo ile ka le ka bona madi le ka feta le ke la kena moo le ka bona letshwao la madi le ke la kena le ka feta Really can't pay that out because the house I in car. But the Motaung, you know, you can't go Namadi, and it's how the gas feet. You know, you get it, or what that can have a repeat. In power, that is how the gas feet. Juaka ako itshware hanyane. Mommamedi a ratehang. Mommamedi e motle. Datela kaje. Ntate Motaung. Ke bui ka dinako tsohle. Ntate wa ka. Ebe ke re ha o le ka hare lekeisheneng. Ha o ka sheba lelapeng mo ho lwanuwang teng, ha o feta matshwao a teng a tla o bontsha hore family ena ho wa lwanuwa. Difestere ha dio di fatshe. So Minyako o e bona fela re mona ho ya lwanuwa kapa ho na le ngwana ya etsang mehlolo lapeng lena o senyetsa batswadi letshwao le tla kore o bona kore ha la o tsamaya ha mothemo ya matshwao ya letshwao ke ntho e kgolo man Ntate Motaung letshwao ke ntho e kgolo e re ko jwetse mommamedi a ratehang o shebe le motho ya dulang a rwakana ka ditlhapa o mo shebe gore na bophelo ba hae bo kae gore na ditlhapa tsa hae di mo isa kae na ha ona mo a yang teng mommamedi a ke buile shano ke bua nnete shebe motho ya ditlhapa e le mo tsebang ka simono gore yena ha ka fitla o tla o rwaka second o tla o rwaka o tsole o tla o tsudisa motheno o mo shebe bophelo ba hae bo jwang letshwao leo fela le sentse le o bontsha gore motheno ha ona mo wa yang teng Ntate Motaung ya dula nga complaina yeah ha ona ntho e buang e betere ayiyo ntate wa ha ona ntho a hlankele aha hallelujah o dula fela a tletleba a le negative ka nako tso motho yona empa ntse o tsamaya le yena ai man motho yona o buile ntho golo tau ha o qala Makgulong mona wa re motho yona o mathela le dingakeng ha wa re motho yo o tsamaya hohle hallelujah empa o bua taba e kgolo wa re ba teng ba o leng ba nnete oh yes ka be ka hopola ka le motseteng tau a ke tsebe gore nako re ba ile ka mere se leng teng ya moruti ya ba saule sa ikgakanya a bitsa banna ba motswetsa a re banna ba eso ke ba ka iphetola Samuel dipatleleng senohe mona se tsebang ho noha banna ba re teng mosadi mona ene dore a ka logang saule a paga diaparo ditsela theogela tlase ha kena mosadi yona mosadi ya mmona nthong tsa hae a re nthetsetsang a ke wena Saule ha o Samuele wena o nthetetsa eng wena o Saule ha o Samuele
le diaparo tse di apereng a se tsa hao ha di tshwanele le movement o tsamayang a se wa hao wena o saule ha o tsamaya o ikgethetsa eng ntate Motaung o buile mantswe a magolo ka jeno wa re sheba matshwao momamedi Ntumella o se ona ke re ho wena ho wena gore matshwao ana wa bona kapa ho a bone na ke ya hao taba kgetha matshwao o shebe motho yona gore ke yena na sheba matshwao e tseba Modimo o sa re bukeng ya tshenolo ya ba Modimo ka mona ba lenyelo ile bohlano le theohe Modimo a lokolla ditsie tse lomang ha bohloko jalo ka diphephe a re yang lefatsheng ha le fika lefatsheng lona le kgethe le tlohele jamba lefatshe le tlohele tse tala tsa lefatshe le ipakele batho bana ba sena letshwalo mo diphatleng tsa bona le ipakele batho bana ba sena letshwalo mo diphatleng tsa bona ntate Motaung letshwao ke ntho bohlokwa Makgulong o sengwa re momamedi sheba matshwao o tla phela hantle le mo sena ke sa 2021 empa ka matshwao a o keke wa tsamaya hantle ka matshwao a ka batho ba ba o potapotileng ba tlalang fela ho wena ha o le hantle dintho di tsokane Basotho pele ha ba bua ka wena o keke e bona tsela e tshwara ona teng moo moruti wa ka ntate Lakaje ntate Motaung momamedi a ratehang ke mo re fellang teng e 30 metsotso ka morao ho ra 10 ntate Lakaje Modimo a o etse hantle ntate wa ka Modimo a o boloke ntate wa ka o tsamaise lentswe lena la Modimo le haraba le la o le thata lentswe la Modimo lona re le tsamaise le tsamaye tau amen o tla mmona ka matshwao khotso a o re tla mmona ka matshwao momamedi ho wena ore matshwao o ithuta ona mothong ho wena rona re o file ho wena ore matshwao o ithuta ona mothong eo o keke wa e antlo batlang ho e aha o keke wa e reka koloi batlang ho e reka ha o ntse o tsamaya mo o tsamayang teng o sa ithuti matshwao a batho bana ba o tsamayang le bona tsamaya ngwaneso o ile o sebeletsa merero ya hao ha o rerile merero ya hao e sebeletse go na le rile o sebeletsa batho ba matshwao a mabe matshwao a sa lokang ba o khutsetsa morao khotso